Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadinir raufir rahim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli." Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma nawwir qalbana binuri hidayatika, kama nawwartal arda binuri syamsika birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ mulja'aghi majelis keluarga bân keluarga Pondhuk Berenang. Sè bhâdhân kaulâ mulja'aghi sadhâjâèpon para alim, para kiyaè, para ghuru, para ustad, bân tokoh masyarakat Berenang bân sekitarèpon. Sè bhâdhân kaulâ mulja'aghi sadhâjâèpon perangkat dhisa, khususèpon Pak RT sampè' kepala dhisa sè bhâdhân kaulâ mulja'aghi. Bân ta' kaloppaè dâ' sadhâjâèpon tarètan tatangghâ dân kaulâ, tatangghâ pondhuk, khususèpon sè bhâdhân kaulâ mulja'aghi. Jhughân ta' kaloppaè bapa'-bapa' sè rabu sè bhâdhân kaulâ mulja'aghi, ibu sadhâjâèpon, bibi' sè bhâdhân kaulâ mulja'aghi sè rabu neng tempat ka'dinto ngajhi reng-bhâreng. Bân ta' kaloppaè kanca-kanca santrè sè samangkèn ghi' èparèngè perna kaangghuy mondhuk nèmbhâ èlmo reng-bhâreng. Ajhâr kadhi napa sakèrana kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi hambana Allah, dhâddhi orèng sè karaddhu dâ' Pangèran, karaddhu dâ' orèng towa, karaddhu dâ' masyarakat. Moghâ-moghâ cita-cita sè tèngghi ka'dinto bisa ècapai, ètemmo sareng kaulâ bân panjhennengngan, walaupun kalabân sossa bân paya. Pertama, mojhi sokkor dâ' ngarsan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' samangkèn, hidayahèpon èparèngaghi dâ' kaulâ bân sampèyan, nuduwaghi cara odi' sè teppa' dâ' kaulâ bân sampèyan, marèngè katennangan dâ' atè kaulâ bân sampèyan, maèlang manabi bâdâ kasompekan dâlem atè, merri' jhâlân manabi buntu pèkkèran. Moghâ-moghâ jhâlân odi'na kaulâ bân panjhennengngan ètonton terros sareng Allah. Amin, ya rabbal alamin. Ta' kaloppaè sholawat bân salam, moghâ-moghâ èatorraghi dâ' Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' dhetik mangkèn marèngè syafa'atta dâ' sèra saos sè ngako dhâddhi ommaddhâ Nabi, bân ghu-aghu bhâkal marèngè syafa'at dâ' orèng sè pernah maca la ilaha illallah, maca sholawat senneng bârâ' neng dhunnya, senneng mabhunga atèna kalowarga bân tarètanna. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan èako dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân nomer tello', dân kaulâ mator sakalangkong dâ' sadhâjâèpon, khusussa wali santri bân hadirin sè ngajhi arè Ahad. Moghâ-moghâ panjhennengngan èparèngè kajembhârân dâlem odi' neng dhunnya, èparèngè jembhâr bân tèra' kobhurânna ghu-lagghu' bân neng akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabellummèpon èjellassaghi bahwa orèng sè ngalakonè kabhâghusân, para ustad, para kèyaè, orèng bhâghus, cakang ibâdâna, nèka lebbi bhuto dâ' nèser Pangèran ètèmbhâng orèng-orèng sè ta' ghenna kalakowanna. Orèng sè dhujân maksiat, orèng sè senneng ngarasanè orèng, ompama. Dhâddhi, ustad bân kèyaè, santrè sè cakang ibâdâna bân arè, nèka lebbi bhuto dâ' nèserra Pangèran. Anapa? Karna orèng nèka mon ngalakonè kabhâghusân, èganggu bi' sètan, terros atèna nèka èpasombong bi' sètan. Èpasombong, èpapamèr, ghâbây du-nuduwaghi engko' rèya rèng bhâghus, engko' rèya kèyaè, engko' rèya ustad. Kadhung terkenal bhâghus la satatangghâ'ân jâ' orèng bhâghus. Dhâddhi, teppa' ngalakonè ibâdâ ta' èkhlas. Dâlem atèna nèka mèkkèra, abâ' rèya dhâddhi rèng bhâghus, nah, merasa bhâghus. Padahal mon ibâdâ, ghâressa jâ' abâ' rè bhâghus, arè ibâdâna bhâtal. Dhâddhi, bhuto sara dâ' saporana Pangèran, sopajâ Pangèran nèka nyapora. Mon Pangèran ta' nyapora, bhâtal ongghu. Mon orèng ta' padâ sareng orèng sè ta' tao bhâjâng. Yâ, mon orèng ta' tao bhâjâng terros sadar, sadar jâ' abâ' rè orèng ta' ghenna, bhuto sara dâ' Pangèran engko' rèya. Bhâjângnga ta' tao teppa', bâktona ta' tao nemmo, engko' rè orèng ta' ghenna, engko' rè ngèco'an, engko' rè malèng ngènoman. Ngako jhubâ' neng atèna jâ' abâ' rè rèng jhubâ'. Lah, dâ' nèka-nèka mènta sapora ka Pangèran langsung ètarèma. Anapa? Ngako jâ' jhubâ'. Pangèran nèka ta' lebur mon bâdâ orèng neng attassa bhumè nèka ngako bhâghus otabâ sombong. Mon ngako bhuto dâ' Pangèran, nèka Pangèran senneng sara, lebur. Bhuto ko' dâ' Pangèran, bhuto dâ' saporana Pangèran. Dhâddhi, nèka perbeda'anna antara orèng sè la bhâghus. Nèka conto kaulâ bân panjhennengngan. Namong kaulâ bân panjhennengngan samangkèn kan dâ' nèka abhâjâng, èjhelling atèna èkhlas napa bhunten. Nolongè ana' sakola, masakola ana', mamondhuk pottra, nèka èkhlas napa bhunten? Mon ngarep pa-apa, ngarep apa sopajâ ana' ghu-lagghu dâ' sèngko' bhâghus? Ana' ghu-lagghu dâ' sèngko' kodhu norot. Nah, nèka ngarep pa-apa nèka ghi'? Berarti ghi' korang èkhlas. Nèka. Dhâddhi, mon ghi' ngamok dâ' ana' ngarep pa-apa, berarti ghi' korang èkhlas. Tarètan sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Saterrossèpon ngajhina kaulâ bân panjhennengngan, qalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini, amin. As-sitru dènèng top-totop. Ala qismaini ka'dissa' èbâghi duwâ'. Top-totobhâ Pangèran nèka èbâghi duwâ'. As-sitru Dhinèng tuntut ka Pangèran. Pangèran nèka kan ghi' tuntut. Mè' orèng laèn ta' tao. Nèka bâdâ duwâ'. Sitrun anil maksiati. Nomer sèttong, notobhi dhâri maksiat. Pangèran nèka carana ngabâi bhâghus dâ' orèng. Pertama, sitrun anil maksiat, ètotop bi' Pangèran. Orèng ngalakonè jhubâ' ta' bisa. Dhâddhi, alakon nom-ènoman ta' ngennèng, bu'-mabu'ân ta' bisa. Nèka sitrun anil ma'asi bi ayyamna'a kalabân ngalang-ngalangè pasèra Pangèran, hu dâ' orèng anha dhâri maksiat, wala yuhayyi'u bân ta' andi' kasempatan lahu kaangghuy orèng asbabuha ponapa sebbhâb-sebbhâb maksiat. Conto pertama, Pangèran nèka mon notobhi orèng dhâri maksiat. Mon neng jhâman mangkèn èpamondhuk, otabâ èpaperna dâlem bungko ta' kenceng jâr-ghâlâjâr mon ta' mondhuk. Otabâ panjhennengngan ta' palebur bâlânjhâ ka pasar, ta' palebur ngalèncèr. Dhâddhi, Pangèran sampun notop kaulâ bân panjhennengngan mè' ta' jâr-ghâlâjâr. Dhâddhi, jhâlân-jhâlân ngalakonè maksiat èsompet kaadâ', nèka dhâri Pangèran. Bâdâ contona orèng nèka bât-lèbât maksiat èbukka' bâr-lèbâr. Contona, orèng odi' bâr neng kottha. Orèng neng kottha nèka nom-ènoman bâdâ karè mellè neng toko. Amaèn judi bâdâ ju'-toju'ân. Pil-eppilan bâdâ neng bu. Nè'-binè'an kalè entar. Nèka bât-lèbâtta maksiat èbukka'. Berarti ta' ètotop bi' Pangèran. Nèka totop pertama. Jhâlân entara dâ' jhubâ' ètotop. Kadi conto polè. Orèng mon bhâjâng lebur abhâjâng, ètotop, ta' kenceng bhâjâng ètotop bi' Pangèran. Contona, orèng bânnè neng pèngghirra langghâr, pèngghirra masjid. Bânnya' orèng padâ onèng kabbhi. Mon sampè' ta' bhâjâng bâdâ bhâi rèng tao, kan todus. Dhâddhi, mon ta' ghilâ bhâjâng, todus. Odi' dâlem sakaluwargaan, padâ cakang kabbhi bhâjâng. Sèttong ta' bhâjângnga, todus. Berarti jhâlân ngalakonè ta' bhâjâng ètotop. Pangèran sè notop nèka. Sitrun anil maksiat. Sèttong. Dhâddhi, orèng pancèn ta' bisa ngalakonè maksiat, ta' bisa. Conto polè, amatèn orèng ta' bisa. Tako', èberri' tako' bi' Pangèran. Ngèco'a sapèdana orèng, èberri' tako'. Otabâ ta' èberri' kasempatan. Nèka nyamana sitrun anil maksiati. Nèka nyamana ètotop dhâri jhâlân maksiat. Nomor dua, wasitrun fiha, totop teppa' ngalakonè maksiat. Conto napa? Bâdâ orèng ngalakonè maksiat, tapè bi' Pangèran ta' la-bâlâ dâ' orèng laèn. Èpetek-ngètek, èberri' lobâng maksiat, kèng bi' Pangèran ta' èduduwaghi dâ' orèng laèn. Contona ngèco', adâ' rèng tao. Jhâ' arè rèng ngèco'an. Adâ' rèng tao. Ètotop rè nyamana bi' Pangèran. Bâdâ nom-ènoman, mon neng bungkona bhâghus nennengnga tok. Mon ajhâlân lako neng bârung, moro nèka bâdâ bhâi nom-ènoman, bâdâ bhâi pèssè ghâbây mellè, amaèn judi, binè neng bungkon ta' tao, ana' neng bungkon ta' tao jhâ' bapa' nom-ènoman. Dhâri nyamana ta' tao rè totop. Mon sampè' bi' Pangèran ta' ètotop, tao kabbhi orèng. Dhâddhi ngalakonè, kèng adâ' rèng tao, bâ mon ta' ngalakonè. Nèka nomer 2. Mon sè nomer sèttong kan pancèn ta' ngennèng jhâlân sakalè. Angal-angal jhubâ', dhâddhi panjhennengngan nèka matè orèng, ta' kèra bângal. Anapa? Ètotop atèna, mè' ta' ngalakonè bhârâng jhubâ'. Jhâjhâr panjhennengngan ta' bhâjâng, ta' nyaman bâlessâ. Apa ta' nyaman dâ' Pangèran, apa ta' nyaman dâ' tatangghâ. Anapa? Ghârâ-ghârâ lobângnga maksiat ètotop bi' Pangèran. Coba mon kaulâ bân panjhennengngan odi' neng kennengngan sè kotor. Kennengngan sè ta' ghenna, nom-ènoman kabbhi. Sè dhisa juwâl pil ganja kabbhi. Juwâl nom-ènoman kabbhi. Adu, bânnè pon karo bapa' sampè' ana' ghi' tèka ngepil, ya. Anapa? Lobângnga maksiat èbukka' bi' Pangèran. Mon ètotop, kadhi kaulâ bân panjhennengngan ètotop. Bâdâ polè kadhi nomer 2, èbukka' bi' Pangèran lobâng maksiat, tapè ta' èpakatèlaè dâ' orèng laèn. Nèka karebbhâ Pangèran. Pon, tor la ngartè, totop duwâ' nèka. Totop total, nomer 2, totop saparo. Kalakon maksiat èlakonè, saparona ta' èpanèngal dâ' manossa. Pon. Nèka nyamana rahasia. Saterrossèpon, bi alla yadhharaha, bi alla yadhhara kalabân ta' jellassaghi pasèra Allah. Ha, dâ' maksiat, linnasi dâ' manossa, hala fi'liha, teppa' ngalakonè maksiat, au ba'daha, otabâ lastarè ngalakon maksiat. Dhâddhi nyamana ètotobhi, ngalakonè tapè tadâ' rèng tao. Fal amatu, lamon nemmo dhâggi' parkara kadhi nèka panjhennengngan bi' kaulâ, mon nemmo, fal amatu maka dhinèng orèng umum, orèng awam, orèng sè dâ' remma, li adami tahaqquqihim, karena sobungnya ta' bihaqaiqil imani kalabân pan-bârâmpan hakèkatta èlmo, hakèkat iman. Imanna ghi' ta' nyata. Iman dâlem atèna ghi' ta' nyata bâdâ, otabâ bâdâ sakonè' nèka nyamana orèng awam. Ghi' bhuru kennal Pangèran. Dhâ' nèka nyamana orèng awam. Lamon orèng awam ngarassa'aghi top-totop kadhi ghellâ', yaghlibu alaihim, yaghlibu nguwasaè, alaihim attas orèng awam, syuhudul khalqi, ponapa panyaksèyanna manossa. Mon orèng awam nèka terro ling-jhelling manossa malolo, urusan bi' èjhelling manossa, èkatellè orèng todus. Mon ngalakonè bhâghus, orèng kodhu tao kabbhi. Sè bhurunang kodhu tao kabbhi. Mon ngalakonè jhubâ', jhâ' sampè' bâdâ rèng tao. Nèka nyamana orèng awam. Anapa? Adami tahaqquqil iman. Atèna ghi' ta' nyata imanna. Saterrossèpon, wa yatawaqqa'una, bân ngarep-ngarep pasèra orèng awam, minhum, dhâri manossa sè laèn, husulul manafi'i, husulal manafi'i, dâ' ollè manfaat, wa daf'al mudorri, bân nolak bahaya. Mon orèng awam nèka, dâ' orèng laèn nèka ngarep ètto', ngarep èpojhi, tako' èènyè', tako' èdhungkangè, tako' èkoca'è. Nah, nèka. Nèka nyamana imanna orèng awam. Kaparcajâ'ân atèna orèng awam. Fayara'unahum, fayara'u maka nèngalè pasèra orèng awam, hum dâ' manossa, wa yatasanna'una bân ngarep-ngarep, ngabây-ngabây pasèra rèng awam, lahum kaangghuy manossa, wa yatazayyanuna bân ghus-mabhâghus abâ' pasèra orèng awam. Fihim neng dâlem manossa, wa yatamallakuna bân ngabây cinta baina aidihim neng dâlem antarana manossa. Wa yukrihuna, bân ta' lebur pasèra orèng awam. Ayyattali'u, mon nèngalè, mon èkatèngalè pasèra orèng awam, minhum, dhâri manossa, ala ma, attas parkara, tasqutu, sè ghâgghâr, bihi, kalabân ma, manzilatuhum, ponapa dârâjhâddhâ orèng awam, min qulubihim, dhâri atèna manossa. Mon èangghep jhubâ' bi' orèng ta' siap. Èangghep orèng ta' ghenna bi' orèng ta' siap. Nèka nyamana orèng awam. Èkoca'è tatangghâ, èbâ' jhubâ', sampè' ta' jhubâ'. Tapè èkoca'è bi' tatangghâ, ompama. Èkoca'è bi' tarètan, ompama. Nèka ta' siap atèna. Nèka nyamana orèng awam. Anapa ta' lebur? Mon ta' èkaleburi orèng, sompol. Mon ta' èkasennengngè orèng, sompol. Mon ta' èmoljâ'aghi bi' orèng, sompol. Mon èjung-sanjung bi' orèng, lebur. Dhân-tandhân orèng sè sompek mon èkoca'è orèng, nèka mon ngoca' ta' èdingngaghi, kan sompek. Mon ta' èondhâng bi' orèng, ngamok, apidato ngoso, dhâggi' mator kasar, ngghi. Ngoca' kasar, pon, dhâggi' aè-taè, austad-taè, dan sabhârâng, pon. Dhâddhi nèka gara-gara napa? Gara-gara terro èmoljâ'aghi sareng orèng. Terro èsanjung bi' orèng. Mon èangghep jhubâ' ta' siap. Mon èkoca'è orèng ta' siap, nèka bâdâ'â orèng awam. Lha, orèng awam jiyâ dâ' urusan top-totop, top-totop ghellâ' duwâ' kita. Yatlubuna, ka'dissa' adu'a amènta ka Pangèran, minallahi, dhâri Pangèran, as-sitra, dâ' top-totop. Arapa mè' mènta totop dâ' Pangèran? Totopi kaulâ, Pangèran. Jhâ' sampè' sang kalakowan jhubâ' rè katellè orèng. Jhâ' sampè' orèng rè bâdâ sè tao jhâ' engko' dâ' iyâ. Sè èpènta dâ' iyâ. Mènta top-totop, Pangèran. Arapa mè' mènta top-totop? Polana khasyata suquti martabatihim, kobâtèr ghâgghârrâ dârâjhâddhâ. Indal khalqi, neng èddi'in manossa. Tako' ta' èsanjung bi' orèng. Adhu, adhu, Pangèran, kobâtèr, ya Allah, totopi, Pangèran. Jhâ' sampè' engko' pangalakonè maksiat, ya Pangèran. Totop jhâlân maksiat, ya Pangèran. Arapa? Engko' dhâggi' mon ngalakonè maksiat bi' orèng ta' èakonè Pak Haji, ya Pangèran. Engko' mon ngalakonè dâ' iyâ bi' orèng èkoca'è cerrè', Pangèran. Engko' mon dâ' iyâ bi' orèng nèka ghi' èkoca'è dâ' iyâ, èkoca'è dâ' iyâ. Amènta du'a, tako' ghâgghâr nyamana neng èddi'in manossa. Otabâ la teppa' marè ngalakonè maksiat. Ya Allah, jhâ' sampè' bâdâ rèng tao, Pangèran. Arapa? Mon sampè' bâdâ rèng tao, sè nyama ghâgghâr dhâggi', Pangèran. Mandhu burung kok dhâggi'. Totopi, Pangèran. Lah nèka. Polana atèna nèka kobâtèr jatuh. Jatuh neng nyamana tarètan tatangghâ. Akhèr mènta ka Pangèran, mènta totopi, kèng niyat tako' nyamana ghâgghâr neng adâ'ân manossa sè laèn. Tako' la ta' èangghep polè bi' orèng. Tako' ta' èsanjung polè bi' orèng. Tako' ta' pamimpin tahlil polè sareng orèng. Nèka lho. Padahal kabbhi nèka sè notobi Pangèran. Sè notobi nèka Pangèran. Bânnè notop karep dhibi', mon Pangèran mokka' sret, maka dhâddhi la terbuka sitru nèka. Ta' padâ wal khasyatu, saterrossèpon. Idza thala'u, mon ngatèla'è pasèra manossa, ala halihim, attas kaadâ'ânna orèng awam, fayafutu, maka nèna'aghi, fayafutu, maka cècèr hum dâ' manossa, hum dâ' awam ma ponapa parkara, kanu sè bâdâ pasèra manossa, yatawaqqa'una, ka'dissa' ngarep-ngarep pasèra orèng awam, minhum, dhâri manossa, min husulil manafi'i, dhâri hasèlla kabhâghusân, wa daf'il mudharri, bân nolak bhârâng jhubâ'. Tako' kabâtè. Mon sampè' katènè orèng, aku dhi' orèng mon kok ditodus, ya. Nah, nèka. Jadi, kekhawatiranna nèka bânnè tako' ghâggâr neng adâ'na Pangèran, tapè kekhawatiranna tako' ghâggâr nyamana neng adâ'na manossa. Wa haula'i, dhinèng orèng-orèng sè awam, hum, èngghi ula'i, alladzina, ka'dhissa' orèng bânnya', ya'tamiduna, sè ngandellaghi pasèra orèng awam, ala ghairillahi, dâ' salaènna Allah. Dhâddhi, orèng nèka ngandellaghi salaèn Pangèran, ngarep-ngarep dâ' salaènna Pangèran. Engko' èpacakang bhâjâng, Pangèran. Arapa engko' tako' èangghep jhubâ' bi' sang lakè. Engko' pacakang ngajhi Qur'an, Pangèran, mè' èjung-sanjung bi' sang lakè. Dhâddhi bânnè terro semma' ka Pangèran, terro èangghep bhâghus bi' lakèna, satu conto. Terros sifat kadhi nèka mon la ngandellaghi salaèn Pangèran, wa hum, dhinèng orèng sè ngandellaghi salaèn Pangèran, ahlus syirki, ka'dhissa' tamaso' orèng syirik. Syirik nèka orèng kafir. Al-khafiyyi, sè samar. Orèng sè syirik, tapè syirikka samar. Dhâddhi rèng bhâghussa bânnè polana Allah. Alladzi, èngghi syirik samar, yakhruju, sè, yukhriju, sè makalowar ponapa, sè makalowar ponapa syirik, shahibahu, dâ' orèng sè andi' syirik, min haqa'iqil imani, dhâri hakèkatta iman. Dhâddhi, orèng mon kadhi nèka nèka, mon andi' rasa syirik, ghi' kobâtèr nyamana ghâggâr neng adâ'na manossa, nyaman tako' ta' endah polè neng adâ'na manossa, ta' èangghep bhâghus, ta' èangghep santrè, ta' èangghep kèyaè, berarti nèka andi' sifat syirik khafi. Syirik khafi nèka syirik ta' ketara. Sè nèka èngghâraè imanna nèka èlang. Imanna pudar kala' bân sakonè'. Yastakhifuna minan nasi wa la yastakhifuna minallah. Allahu Ta'ala nèka adhâbu, orèng-orèng sè dâ' iyâ jiyâ tako' dâ' manossa, tapè ta' tako' dâ' Ghustè Allah. Ta' tako' ka Pangèran, tako'en ka manossa. Wal khassatu, dhinèng orèng khusus, mon ghellâ' kan orèng awam. Ghellâ' orèng awam. Mon orèng khusus kadhi napa? Mon orèng khusus, litahaqquqihim, karna nyatana orèng khusus, bihaqa'iqil imani, kalabân hakèkatta iman. Baro'an, ka'dhissa' bebas, min hadzal wasfi, dhâri nèka sifat, adz-dzamimi, sè tercela. La yaltafituna, ta' lè-tolèyan pasèra orèng khusus, orèng sè mantep iman ta' lè-tolèyan ilal khalqi, dâ' makhluk. Ta' lè-tolèyan dâ' orèng laèn. Jhelling dâ' Pangèran malolo. Madhan wala dzamman, baik èpojhi, ècacat bi' orèng, èdhâ'-èdhâ' bi' orèng, padâ bhâi. Èrasanè bi' orèng, èngghi apa can sampèyan. Èangghep rèng bhâghus, èngghi dhâri Pangèran. Èangghep rèng jhubâ', èngghi dhâri Pangèran. Tahaqquqihim fil iman. Atèna nèka pon mantep dâlem kaimanan bahwa sadhâjâna nèka dhâri Pangèran. Dhâddhi, sobung polè. Dhâddhi, sobung polè dâlem pèkkèranna nèka, kecuali Pangèran, litahaqquqihim fil iman. Saterrossèpon, yatlubu, mon orèng sè tahaqquq fil iman, tahaqquq fil iman, Yatlubuna, ka'dhissa' du'a ka Pangèran, minallahi, dâri Allah, as-sitra, dâ' totop-totop, anha, dâri maksiat. Khasyata suqutihim, karna kobâtèr ghâggâr, min nadhril maliki, dâri panèngalna Pangèran al-haqqi sè bhendher. Mènta du'a, "Ya Allah, jhâuwaghi dâri ma'asi, jhâuwaghi dâri bhârâng-bhârâng jhubâ', jhâ' sampè' ta' kellar ngalakonè bhâjâng, Pangèran. Jhâ' sampè' ta' kellar nyaor pasa, Pangèran. Jhâ' sampè' bâdâ rèng nèngalè, Pangèran. Bhârâng-bhârâng jhubâ' sè pernah èlakonè Pangèran." Nèka du'ana ka Pangèran, nèka bânnè polana tako' ghâggâr bânnè tiadâ masa, tapè tako' ghâggâr dâri kabâji'ânna Pangèran. Tako' èkabâji' Pangèran. Dhâddhi, mon ca'na manossa la apa ca'na? Nah, nèka akhèrat. Nèka mon tahaqquk fil iman. Perbeda'anna napa? Perbeda'anna orèng sè khusus bhâreng orèng sè awam, nèka masalah sapa sè nyellingngaghi. Mon orèng awam nèka kadhi kaulâ bân panjhennengngan nèka, mèkkèr manossa malolo. Mon èangghep jhubâ' bi' orèng todus.